Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt isallen ineggura i d-yuɣalen ass-akini n wass n ttlata 17 cutamber 2024. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ i tikkelt nniḍen akken ad d-qqimeɣ tagnit akini anda ad d-nawi isallen ineggura, yiwet tḥawact i d-newwi sya u sya, d ayen yeɛnan tarbaɛt la JSK, d ayen yeɛnan diɣen idles, ayen itteddun dakini ɣur-neɣ. Donc, voilà, d wacu i s ara d-nebnu, akka tettwalim d annar Ḥusin Ayt Ḥmed i d-tettwalim ar deffir akini, le décor d wihina, azekka d le test n unnar-agi Ḥusin Ayt Ḥmed. I tikkelt tamezwarut, tarbaɛt tameqqrant neɣ l'équipe senior n la JSK ad turar deg-s, ɛla ḥsab akken i d-yeffeɣ sɣur terbaɛt n la JSK, ɛla ḥsab akken d-yeffeɣ di l'affiche i d-tewwi ɣef wayakini, ilmend n yiwet n temlilit, match amical, ara d-yilin azekka daxel n unnar Ḥusin Ayt Ḥmed. Akken teẓram, ar tura niqal tetturar terbaɛt la JSK di l'annexe du terrain, di le terrain annexe au stade Ḥusin Ayt Ḥmed, ur turar ara daxel n unnar. Azekka, ma yebɣa Rebbi, ad turar nettat akked l'US Biskra, ad t-id-découvrin tis snat yid-sent deg unnar n Ḥusin Ayt Ḥmed, ɣef 6 tmeddit, akka t-id-tettwalim dihna, stade Ḥusin Ayt Ḥmed. Ussan-agi iɛeddan, les affiches i d-tessufuɣ la JSK teqqar-d annexe neɣ terrain annexe du stade Ḥusin Ayt Ḥmed. Tikkelt-akini, donc, d timlilit ara d-yilin gar la JSK akked l'US Biskra ɣef 6 tmeddit deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed. Ça, c'est une bonne nouvelle. Ayen i d-yeḍra akini, xaṭer dayen, officiellement, ɛla ḥsab akken t-nwala di le site n la Ligue de football professionnel, tenna-d belli dayen, timliliyin n la JSK, la domiciliation deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, nehder-d fell-as iḍelli, akka tettwalim dakini, tɛawed tkuriji ayen i d-tenna uqbel. Donc, la JSK akked Lmuludya n Lezzayer ad urarent deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed ass umenzu n octobre, ilmend n wass amezwaru tilɣuɣa, donc yettwawexxren, ad d-tili temlilit ɣef 6 tmeddit. Meɛna timlilit tamezwarut officielle ara turar la JSK ad d-tili nettat akked l'Olympique Buxbu ass n lǧemɛa, mačči lǧemɛa-agi, lǧemɛa nniḍen i d-iteddun, donc ad d-tili ɣef 6 tmeddit dima deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed. Terrektifi-ten la Ligue de football professionnel, tenna-d, donc voilà amek ara ddunt tlufa, et c'est une bonne chose. Donc, nekteb-it-id nekkni, nenna-t-id di le titre-nneɣ, nenna-d belli c'est le test du stade, ula d le stade ad t-jerrben, u le stade neɣ annar ad t-jerrben, u annar ad ten-ijerreb diɣenni. Ad nẓer amek ara tɛeddi temlilit, ula d la JSK am nettat am trebbuyaɛ nniḍen, xaṭer azekka ara t-id-découvrir l'équipe senior, donc ad turar deg-s i tikkelt tamezwarut. Donc, voilà d acu i zemreɣ ad t-id-iniɣ ɣef temsalt-akini. Donc, la première information, d takini fi bɣiɣ ad d-awiɣ. Donc, timlilit ad d-tili azekka ɣef 6 tmeddit, ad tt-id-netbeɛ. Ma tebɣam ad teqqimem yid-neɣ, ad d-netbeɛ les péripéties, amek ara tɛeddi. Apparemment c'est à huis clos, ulac wara iḥeḍren, men ɣir, donc, le staff technique, akked wid iqerben akked ar terbaɛt, bien sûr, wakini ar snat trebbuyaɛ, wakini c'est logique, akka i ḍerrunt tlufa. La presse, normalement, ur tḥedder ara diɣenni, ay xaṭer c'est à huis clos i décidi le staff technique. Donc voilà, d acu ara d-nini ɣef temsalt-akini. D timlilit i d-itteddun mbeɛd ad d-tili gar terbaɛt n la JSK akked tin n Bexbu, akka wen-d-nniɣ, ass n 27 septembre akini, di lmend n wass amezwaru n tilɣuɣa, anda le programme akka i t-id-tettwalim. Donc, timlilit n la JSK tettwawexxer. Ad wen-d-fkeɣ même le programme akkit, amek ara d-yili, axaṭer les dates sont étalées. Timlilit akka d-tettwalim, Sṭif akked d Lbeyyeḍ ad urarent ass n 19, d timlilit tamezwarut n tilɣuɣa ara d-yilin. Timlilit tamezwarut n tilɣuɣa useggas akini d Sṭif akked Lbeyyeḍ, di Sṭif ara urarent. Apparemment ad tili la VAR dinna, la vidéo assistance referee, akka s-qqaren s tegnizit, la VAR, d ttawilat imeqqranen, ttfilmin kullec, tous les détails, temliliyin, bac akkenni ma yeɣleḍ, neɣ iruḥ ad yeɣleḍ umfaray neɣ l'arbitre, donc ad tt-iwali dinna, il peut rectifier d acu i d-idécidi, ma idécidi-d c'est un but, ma iwala-t dinna, iwala ur yekcim ara, neɣ yella fell-as muckel, neɣ il peut l'annuler. Donc, timlilit tamezwarut n tilɣuɣa ara d-ilin aseggas akini, ad d-tili gar Sṭif akked Lbeyyeḍ ass n 19 akini, d'après les dates i walaɣ i d-tessufeɣ la LFP. Sin ɣer-s, timlilit tis snat ara d-yilin, d timlilit gar l'Olympique Bexbu akked Magra, NC Magra, deg unnar l'Unité Maghrébine, dinna di Bgayet. D tagi d timlilit tis snat di tilɣuɣa. C'est le seul match ara d-yilin le 20 septembre. Le 21 septembre ad d-tili timlilit tis tlata, ad d-tili gar Paradou akked Cclef, ass n 21 septembre ara d-tili temlilit akini. Umbeɛd ad d-tili temlilit gar Lmuludya n Wehran, timlilit tis rebɛa, donc, deg wass amezwaru n tilɣuɣa, gar Lmuludya n Wehran akked la JS Saoura. Ad d-tili ass n 24 cutamber. Tura ad d-nessefhem acuɣef i xedmen yiṭalin akkagi timliliyin. Umbeɛd, c'est des matchs en retard. Timlilit gar la JSK Lmuludya n Lezzayer ad turar ass umenzu n Tubeṛ. Timlilit gar l'USMA akked l'USB, CSC akked ESM Mustɣanem akked l'USM Xencla d CRB, tigi ad d-ilint ass wis sin n Tubeṛ, n octobre, aki zdat-neɣ, aggur akini zdat-neɣ. Donc, acuɣef i yiṭalin akkagi, ɛla ḥsab kra isallen i d-iffɣen, nnan-d ɛla ǧal la VAR akini, axaṭer d ttawilat imeqqranen, donc ad ten-sdéplacin i lestad ar wayeḍ, axaṭer mačči d lestad i t-yesɛan la VAR akini, donc ttukrin-id kra n ttawilat akini, c'est un opérateur étranger, d netta i yettabaɛen la VAR akini, donc netta, au moins d netta qui va mettre à disposition ttawilat akini, bac ad d-tili la VAR i tmurt n Lezzayer. Apparemment ad d-tilin rebɛa les matchs i tezmer ad texdem en même temps. Donc, wiyaḍ ad sdéplacin, llan les stades ur sɛan ara ttawil bac ad xedmen la VAR deg-s. Donc, tirebbuyaɛ-nni ad ruḥent ad leɛbent deg inurar anda zemren ad tili la VAR. Donc, akka am trebbuyaɛ la JS Saoura, l'USM Xencla, NC Magra akked Paradou. Ad qelbent f unnar anda zemrent ad tili deg-s la VAR. Donc, d annar n 20 ɣuct n Lezzayer, il est exclu. Annar n 20 ɣuct n Beccar, il est exclu. Annar n watmaten Bucliq n Magra, ur tettili ara deg-s, donc, la VAR. Umbeɛd Ḥemmam Ɛmer n Xencla diɣenni, ur tettili ara deg-s la VAR. Umbeɛd annar Ben Ɛebdelmalek n Qsenṭina, ur tettili ara deg-s la VAR. Ɛla ḥsab isallen d-yeffɣen, c'est pas officiel, mais wid i t-id-yettawin, c'est des gens crédibles, donc nenna-yas maɛlic ad ten-id-nini, ad t-id-nini, c'est une possibilité. Akka am nekkni dakini deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, la VAR tezmer ad tili, même annar umenzu n novembre, tezmer ad tili peut-être la VAR deg-s, mais voilà, donc llan kra n inurar n tmurt anda ur zmiren ara ad xedmen la VAR. Ɣef wayakini, donc, i xedmen akkit akkagi, la programmation akkin, l'ont étalée toutes les journées, tent-s'étaler sur 3 jours, 4 jours, bac akkenni ad sxedmen la VAR, u c'est l'occasion dɣa bac ad nettwali akkit les matchs di tiliẓri, di télévision. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ ɣef la journée i d-iteddun. Donc, JSK MCA reporté, Sṭif MCB d tamezwarut, umbeɛd d tis snat l'Olympique Beqbu NC Magra, ruḥ akkin Paradou ASO, MCO JSS, donc, umbeɛd c'est des matchs en retard ara uɣalent ad ilint après la deuxième journée. Akka d-tettwalim dagini. Donc voilà d acu ara d-nini ɣef temsalt-akini. Dɣa ayen yeɛnan tarbaɛt n Weqbu, timlilit-ines ad d-tili nettat NC Magra, ass n lǧemɛa, 20 septembre, di Stade L'Unité Maghrébine di Bgayet, ɣef 6 tmeddit. Voilà, nekkes-it-id, l'image akini, bien sûr, nekkes-itt-id di la page officielle l'Olympique Beqbu, ula d nettat ad tt-ntabaɛ, akken ntabaɛ JSK, ad ntabaɛ leqdic-ines, parce que quand même c'est exceptionnel, tuli-d i 4 snin, tuli-d ami la première ligue, c'est formidable. Voilà. Ad nuɣal la JSK, ad nuɣal kan bac ad nxebber l'annonce-agi i d-tefka terbaɛt n la JSK, terbaɛt tulawin i d-recrutin snat tlemẓiyin, c'est le même nom, Ḥali Amina akked Ḥali Meryem, ẓriɣ ama d taysetmatin neɣ d yessi-s n leɛmum, donc kecment-d ɣer la JSK, tenna-d kan la JSK, Ḥali Amina, elle est gardienne de but internationale, ur ẓriɣ anta deg-sent, dihina, ur d-tefhamen ara, fallait kul yiwet ad txemmem weḥd-s, ad aɣ-d-fken isem-is. Bon, lmuhim, nnan-d elle est gardienne de but internationale, ça veut dire c'est l'équipe nationale, ma d Ḥali Meryem, nettat, elle est arrière gauche. Voilà, donc, asali i d-yeffɣen ass-akini ɣef wayen yeɛnan, donc, tarbaɛt n la JSK. Pour le reste, tettheggi terbaɛt n la JSK, tettheggi i temliliyin i d-iteddun, les entraînements, nwala les entraînements i d-yellan dakini, di stade annexe, bien sûr, di le stade annexe, nwala xeddmen lmeǧhud-nsen imyuraren n la JSK, bac akkenni ad ilin di lweqt ɣer wayen i ten-yettrajun. Balak kan ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad d-saliɣ dakini, tiswiɛin ttettuɣ kra n tlufa, umbeɛd à la dernière minute ad tt-id-mmektiɣ. Donc ad s-nini, ad s-neḥbes kan dakini, ad s-neḥbes dakini, ad nuɣal direct ad nruḥ ɣer yisallen n wedles. Isallen n Budres, anda ad d-nawi tamezwarut, tadukli tadelsant Amezyab n Lehna, taddart n Bujlil, Larebɛa n At Yiraten, yettheggin ad texdem nettat s lemɛawna, bien sûr, l'APC d'Irǧen, akked la direction de la culture, la wilaya n Tizi Uzzu, la première édition du festival pour la sauvegarde du patrimoine culturel matériel et immatériel, ass n 20 akked 21 septembre akini, meɛna-s le week-end akini. Donc, di taddart n Bujlil, tɣiwant n Yirǧen, la daïra, donc, Larebɛa n At Yiraten. D acu n leqdic ara d-yilin? Leqdic ara d-yilin, ɛla ḥsab akken i t-id-fkan, ad d-yili un dépôt de gerbe de fleurs, dinna deg umkan, umbeɛd i taddart akini, umbeɛd ad tili une exposition, ad yili récital poétique akked ccna, ad ilint des rencontres littéraires, ad ilin des montages poétiques, ad ilin des tables rondes, ad ilin diɣen timucuha, les contes, timucuha, waqila ad ruḥeɣ ad d-ḥkuɣ tamacahut. Voilà, ilaq ad d-heggiɣ, oui, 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 oui. Mais maɛlic, yezmer lḥal ad nruḥ ad nẓur, ad nwali taddart-agi Bujlil, ad tt-id-nẓur, ad tt-nwali amek-itt, ma diɣen ma fkiɣ tagnit bac akken ad awen-id-nawi ttṣawer ɣef leqdic ara yilin, nezmer même ma nessaweḍ ad nexdem peut-être en direct syenna, ma yella wamek. Nekkni ur nḥerṣ ara ddeɛwa. Donc, voilà d acu ara d-nawi. Dima deg yidles, akken teẓram, ussan akini, yiwen unaẓur meqqren iḥemmlen aṭas leɛbad, wakini d Qasi Bussaɛd, yessufeɣ-d yiwet tezlit tecbeḥ, tecbeḥ, tesɛa lmeɛna. Tecbeḥ, tesɛa lmeɛna. D acu kan, llan kra fehmen-tt meqlubi, akken teẓram nekkni, llan kra sɛan lweswas, fehmen meqlubi. Donc, d ayen i t-yewwin, mbeɛd imi tt-id-yessufeɣ, tleḥḥu mliḥ taɣect-nni, neɣ tizlit-nni, isemma-yas Asaru. Anda i d-yessefhem, yessefhem-d ccna neɣ lfen, akken s-yenna zzman Ṭaleb Rabeḥ, lfen iɣder-ik lweqt, kečč d leḥbab-ik, amek akken, tuɣ taɣect-nni mi tecbeḥ. Donc, netta, presque akkenni. D acu netta yessefhem-d, yefka-d, c'est un peu de pédagogie ɣef inaẓuren imecṭaḥ i d-yettekkaren tura, ḥemmlen ad awin tuɣac n wiyiḍ, ad tent-ttɣennin, ma d nutni, bac ad d-snulfun, ṭṭes, ṭṭes ar azal. Donc, netta yessufeɣ-d yiwet taɣect bien, bien, tettwaxdem bien. D acu, interpréter-ines leɛbad, ataya, yebɣa ad d-yewwet seg yiwen unaẓur nniḍen, yernu pourtant d leḥbab, et cetera, et cetera. Yenna-yas xzu cciṭan. Donc, ad s-id-nsel d acu i d-yenna di la page Facebook-ines, yessufeɣ-d yiwen, donc, yessufeɣ-d un enregistrement, une vidéo, anda i d-yenna d acu i lmeɛna taɣect-akini, amek i tt-iwala netta, ma tebɣam ad as-id-nsel d acu i d-yenna Qasi Bussaɛd, s yiwet taɣect icebḥen s waṭas, netta yessefhem-d d akini d acu yebɣa ad t-id-yini. Azul d ameqqran akk i Leqbayel-nneɣ akk anda ma llan. Ad d-iniɣ tanemmirt tameqqrant i wid i yellan yid-i di taɣect-agi tajdidt ay asaru i d-iffɣen ussan-agi, i wid i tt-ifehmen akken ilaq. U nekk ad d-iniɣ belli taɣect-agi ur tt-id-xdimeɣ ara bac ad wteɣ deg inaẓuren-nneɣ iqdimen, axaṭer inaẓuren-nneɣ iqdimen zemren ad ɛiwden i tuɣac-nsen, akken i zemreɣ ula d nekk ad ɛiwdeɣ i tuɣac-inu, u ad s-d-fkeɣ udem nniḍen ajdid. Ihi, taɣect-agi xedmeɣ-tt-id i widak Ad d-nini les jeunes-agi i ttɛawaden tuɣac n wid nniḍen mebla ccwer, u ad tt-rwin akk akken ilaq. U ad sen-iniɣ kan belli ilaq ad ɛiwzen uḍan bac ad xedmen isefra. Win ur nezmir ara ad ixdem isefra, llan isefra ar imedyazen-nneɣ imeqqranen, llan isefra ar imɣaren, ar temɣarin, wakken ad ɣ-d-xedmen taɣect tajdiṭ lɛali ara ɣ-isferḥen, taɣect lɛali ara d-irefden tizlit n Leqbayel. Ma yella d imcumen i yebɣan ad ceɛlen times gar Leqbayel neɣ gar watmaten neɣ gar leḥbab, ad sen-iniɣ ay aytma, neɛya deg tmes, la Kabylie akk tečča-tt tmes. Nessaram talwit, nessaram lehna, nessaram lehna, nessaram talwit, ur nessaram lehna, ur nessaram talwit. Tanemmirt. Voilà, c'est clair et net. Tura win yebɣan ad yefhem, c'est clair et net, yessefhem-it-id. Yenna-d, c'est pas la peine ad t-id-ɛiwdeɣ. Uɣalet-d ar deffir la vidéo-yagi melmi tɛedda, melmi teqqel c'est une vidéo, ad s-id-teslem plusieurs fois ma tebɣam, d acu i d-yenna, lehdur weznen deg wawal amezwaru am d aneggaru. D ṣṣeḥ, llan kra ḥemmlen la facilité, ad ttqelliben tuɣac n zik, tid ḥlawen, ad sent-ttɛawaden, llan kra wellah ar d amasakra i ttmasakrin tuɣac n zik. Llan kra ad ttɛawaden tuɣac Lḥesnawi, ad xeddmen une instrument, ad skecmen les instruments i sɛan akk, tijewwaqin, ayennat. Alors que asmi tt-iɣenna Lḥesnawi, kan akken i ciṭuḥ-nni les instruments-nni yellan, tecbeḥ, ad teqqim akken définitivement. Ad ruḥen ad tt-id-awin, ad s-ɛiwden, ad rren akk tagerbuz d unat. Malheureusement, ilaq ad yeḥbes wayakini. Ilaq inaẓuren imeẓyanen, akked tnaẓurin, ula d tinaẓurin, yeɛni, ḥemmlent, umbeɛd ḥemmlent ad ɛiwdent tuɣac tiyiḍ, gar-asent yiwet, Yasmina, tewwi-d awal, tenna-yas ur qbileɣ ara ad tɛiwed yiwet taɣect-is, donc, umbeɛd yekker, teqqel d nettat i yeqqlen yettelbaba, akka qqaren. Alors que d lḥeqq-is ad d-tini ala, ur qbileɣ ara. Yenna-t-id akkin Qasi Bussaɛd, yenna llan wid yettɛawaden bla ccwar, bla ccwar. Llan kra ttɛawaden tuɣac, ur d-ttaddren ara, même pas anwi d-yesnulfan taɣect-nni. Au moins ad d-tiniḍ awal fell-as, ad s-tiniḍ, a wen-d-ɣenniɣ taɣect-akini, yecna deg useggas flan, flan, anaẓur flan, ad t-idker Rebbi s lxir, ad tsellmeḍ fell-as, ad tuxmeḍ, au moins, c'est la moindre des choses. Ad ruḥen zdat tiliziwin, llant même des chaînes de télévision, leɛbent yir lleɛba-kini, ttɛawadent, ttmédiatisent leḥwayeǧ-akini. Wid nti ttikkent i llum-akini, parce que c'est une atteinte au droit d'auteur, c'est une atteinte, donc, au droit du chanteur. I d-yesnulfan, i yenneɛtaben. Malheureusement, il y a même des médias i iḥemmlen ad ikin yir lleɛba-kini. Tura ma yesɛa yiwen une belle voix d lɛali, mi yesnulfu-d, asnulfu-d tuɣac i s ara tuqmeḍ, snulfu-d un style. Nekni Leqbayel, généralement, inaẓuren, kul yiwen yesɛa le style-ines. Le style n Ayt Mangellat, le style n Ayt Mangellat. Asya ad d-ɣenniɣ taɣect-is, mi ṣaris d Ayt Mangellat. Le style les Abranis, le style les Abranis. Yella wi yesɛan le style am winna, yella wi yesɛan le style n Yidir, ulac. Yella wi yesɛan le style n Ṭaleb Rabaḥ, ulac wi t-yesɛan. Crif Xeddam, kul yiwen yesɛa le style-ines. Lani Rabaḥ, ma ad tɣenniḍ le style n Lani Rabaḥ, c'est exceptionnel. Winnat, Qasi Bussaɛd, Lwaliya Bussaɛd, d wiyaḍ nniḍen, kul yiwen yesɛa le style-ines, s le style-nni i d-yettbin. Rabaḥ Ɛaṣma yesɛa le style-ines, c'est un style à part, ulac akk lehḍra. Yasmina tesɛa un style-ines. Hadi, donc, d takini, d taki taqbaylit. Kul yiwen ilaq ad yesɛu le style-ines netta. Ɛebbas At Rzin, ruḥet ad twalim. Yettcabi ar Crif Xeddam, mais c'est son style, d tuɣac-is. Donc, ilaq ad tɛelmen inaẓuren akken i d-yettekkaren akkagi, mačči kan ad yecnu tuɣac n wiyaḍ, ad s-yini d ayen wwḍeɣ d anaẓur d ameqqran. Non, ur ilaq ara. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ ɣef wayakini, ɣef wayen yeɛnan ayakini, la reprise, u diɣenni aɣbel i sxedmen Qasi Bussaɛd, voilà, ɣef temsalt-agi, taɣect i d-yessufeɣ, d taɣect lɛali, tt-icebḥen, voilà. Nettkemmil, ad nɛeddi tura ɣer wayen nniḍen. Qqimet-d yid-neɣ, ad nkemmel di leqdic-nneɣ. Tanemmirt. Ad ken-awiɣ direct, direct ɣer l'équipe nationale, l'équipe nationale, akka tettwalim, ilmend n wass wis tlata n, donc, la CAN 2025, les éliminatoires, tarbaɛt n Lezzayer ad temlil nettat d tin n Togo, troisième journée du groupe E. Donc, ad tili temlilit gar-as akk d tin n Togo, ass n 10 Tubeṛ 2024, deg unnar 19 mai 1956 di Ɛennaba. Voilà anda ara turar temlilit akini gar terbaɛt taɣelnawt akk d tin n Lezzayer. Tarbaɛt n Togo d tin n Lezzayer. Voilà. D waki i d-ḥewceɣ ass-akini, pratiquement, il y a cas des faits un peu, mais c'est pas vraiment. Balak ad d-fkeɣ diɣenni, ad d-fkeɣ l'info-yakini ɣef, mais mazal, mazal, mazal Takfarinas, yewweḍ-aɣ-d lexbar, l'affiche i d-yeffɣen belli ad yecnu di l'Olympia de Montréal, ass n ssebt 29 novembre ɣef 8 n yiḍ. I tura réservewt amkan, axaṭer Takfarinas aṭas i t-yettabaɛen. Ad tennaɣem ɣef les billets dihin di Lkanada, mebla ccek. Voilà, ad nfak s wayakini, ad nfak s l'annonce-akini. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-i. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.